So bakakuinvitinga abo kweshongora? Yeah. Oh, that was good. Amafaranga ningira ukatungayo amafaranga gaijwire. So how was it? Trip ekeryeta, abantu bakakwakira bata? Abantu bakanyakira gye omu Rwanda, kandi mbwenu Rwanda bo tibakukira kweshongora mbwe kushanga omuntu ori wenka noyeshongora, bo biine kwaya. Biine za kwaya. Konka bakashemererwa munonga, bakunda enzamba, ebitaguriro biitu bya kunu. Mbwenu boona bahurira babagye, ahabwokuba tukashangayo abahura bingi priests bari Abanyankore barugire omu Uganda bakaza kuheereza kuriya. So bahika owaabo, kuba wabo baza omuka owaabo. Baza owaabo, bareeba bataha, mbwenu bahurira orurimi rw'owaabo. Ninkukyenda. Kandi ebyeshongoro noba kuza aha mikutu nibitambura, so tukashanga ebyeshongoro byona Bakubimanya. Barikubimanya. Okay, ebirebe otiremu amaani mingi, nindeeba audios, videos. Omwaka, actually omwaka ogu okozeremu audios zinga? Omwaka ogu nkoriremu audios ina. Ina. Yes, tokureba ngu nikina amazima. Then videos, abokuba na negi nibwo ogigarukiremu noshatu? Ngarukiramu videos itaano z'ebyeshongoro ebikuru byona. Zona ziri ezenyuma? Twegarukemu, ija ahari Yesu, tushumye omwoyo wawe, ni karungi kyakoine, na nohumura otatiina. Nga amafaranga okagihayo, nakimanya. Abantu ba Rwanda mwe bari kukunda empangare yitu, mwe bari kugiha amafaranga, ahabokuba nyowe music eyinkumanya aho kandi omweshongozi nokimanya. Nikimanya. Music eyinkumanya, kuza kushohoza audio okataho video, then okashohoza audio zina okataho, okagaruka omu videos, abokuba okuzigarukamu actually nikiba nikuba nikukirana na video yenyine ya burijo, ahakuba oyine kukwata artwork eri eriya okagiiha omuri eriya okagita omu nsya okakora, so nikiba kiri kihango munonga. Then okagaruka omu videos nga itaano. Nkagaruka omu videos itaano, kandi ogwo omwaka nashohoza audio zina, nazo zakorwa. Nazo zakorwa video nga Ninkusiima omujuni, amanzi ga Yesu, tukwebiruguma andi nanekikugira ngu guma nanye. Guma nanye. Ngaho kitiire nitusiima embabazi ezikutambwize kwija kuhika aho. Abwaki videos washaziremu kuzigarukamu? Abantu kayo nibazikunda nk'oku ziri. Hati videos z'enyuma, by that time kamera z'obwire obwo zikaba zitari Quality quality eke kubi, n'ama TV stations obwire obwo nibyo batakubiteera. Ati nk'ebi hariho ebitakuteera. Hariho ebi batakuteera. Hati nka side za Buganda, Kampala, nibakunda ebyeshongoro ebiri ebikuru, konka tibiine video Videos. ezirikubaasa kuza TV zaabo. Omuntu oshanga aine video nayenda agitere, konka tiine oku aragitere. Ekyeshongo bakikunda, konka video eri eyenkora, eri enkati. So twaba forced, naba forced kugarukamu videos ezahwire, zoona kuzigarukamu. Kuzigarukamu. Maybe okatungayo management aho ekintu kaine uko oriyo nokirukanzya social media, buri kimwe, nimba nindeba YouTube, nindeba actually ijo nkareba uri omu subscribers n'enkumi zinga, n'5,000. Nyana ore ngu nanye ninkufollow bari omu 5,000 na Kashi niyo ko rya timu. Niyo rya timu. Nindeba bari omu 5,000, I think Hati ninja nohurira kundi kugamba ngambira omupururo. Twazigarukamu, twagira tuta. Tokiri Which means- nazigarukamu, yes. Hati niko omushiki w'orusingo. Noneho ogyo tinkagenda ko kuheza kufuna omushaija ogyo mbwenu tukakora eki. So hati omu kikwatire na music industry, hati nkafuna management. Nafuna promoter orikunyamba ahari ebyo, ahabwokuba nyowe nyine omurimo ogurikunkora busy, nibwo ogyo tukanobura. Omu weekdays nimba ntine bwire. So hati ku narebire nabura obwire, nasharamu kuronda promoter orikubaasa kurunninga aha kunyambaho aha music industry. So nomanya twine bishop witu, Bishop Johnson, twine omujuni nakyabya tukorufa wahika omu iguru, iwe nanka Kenesi baryakubuuza ngu Ruhanga ngu aryataho akugira ati nkakuha talent ngu oburire abantu aba boona bakaba batakwija kufa, kuri nogira ngu okagumizamu ekyo kyo kinakuhe wabagambira engiri, konka ku wahikirwa gati watiina wayemerera, ekyakubiireho niki? Oti nkatiina, oti nkabura obwire. Ati mbwenu wayekora busy omu bintu byensi, abantu bangye bafa bahwerekyera, ahabwekyo nikyo kinakwire kukishitamira. Ati mbwenu ku nakikiyo nakihoriya norayiyakisya. Ati mbwenu hati. Naanakira kutugira ngu buri omwe okorese talenti yaawe to the maximum ei Ruhanga yaakuhaire. Mbwenu iwe oshaziremu? Mbwenu hati nshaziremu. Oyegarukiremu? Nyegarukiremu nk'ekyeshongoro oku kyabaire nikigira omu mitwarize n'omu mikorere, naasharamu kwimutsya Oti ekintu ka nkitambuze. Nyimutsye engiri kandi mbuurire ekigambo kya Mukama. Ndi n'omubuurizi by the way. Nga ebyo obikozire. Aha. So kandi nikyo naate ahabw'okugira ngu nyehireyo kukorera Mukama. Ahabw'okuba Kenneth tihaine eki ntakareebire omu magara g'ensi egi. Nyowe nyine emyaka mito, kwonka ebi ndeebire nibimara, tinkiine bingi ebi ndikwetenga omu nsi, ekikuru n'okukorera Mukama. Ahabw'okuba mperize kumanya ngu eby'ensi byona ni busha kandi nibihwaho. Waareeba Romans, tindi mubuurizi w'eizooba. Ekyeshongoro ekyo harimu ki? Mperize kureeba ebye. Niki izi title yakyo niki? Kirikugira kita? Ekyamperize kureeba eby'ensi byona biko. Aha kare Romans gumiza muza Tindi mubuurizi w'eizooba kwonka hariho Romans 14 gwa 8 nagira ngu tubaho tubaho ahabwa Mukama kandi ku tufa tufa ahabwa Mukama ngu mbwenu yaaba twabaho yaaba twafa turi ab'oha? Turi aba Mukama. Nakiijuka tikwo ebiruguma. Nikyo naabaire nindonda nikironda omu mutwe gwangye. So eriizooba ekyeshongoro ekyokwenda ngu ahabw'okuba ni bingi nk'oku waabigamba. Hati tureebe ahari ki? Amamanzi ga Yesu. Amamanzi ga Yesu. Kare tuheerezeho vidiyo kakye omu bugufu then tugaruke turikuhendera ekicweka. Mwije tuhurure omukuru w'orugamba niwe atwebembire kuba abagumire ahabwa amaani ge weena owesigira kimwe asingura byona. Amazi ga Yesu, mwije tuhurure omukuru w'orugamba niwe atwebembire muhamire kimwe ahabwa eiziina rye mujware eby'okurwana eby'obushanirwe. Amazi ga Yesu, mwije tuhurure omukuru w'orugamba niwe atwebembire omukuru waitu ni Yesu Mukama naija kuribatirira amahego Amazi ga Yesu, mwije tuhurure omukuru w'orugamba niwe atwebembire. Abarikwehayo, kumurwanirira, niwe aribatabarusiye abashemererwa. Amazi ga Yesu, mwije tuhurure omukuru w'orugamba niwe atwebembire. Amazi ga Yesu, mwije tuhurure omukuru w'orugamba niwe atwebembire. Management niyo yashaziremu kugira ngu oyurete version y'ekyeshongoro k'ekyo ninga buryo aho wajya tukankigarukiremu ekyeshongoro ekyo. Eki eky'amamanzi ga Yesu. Eki ahabw'okugira ngu ninkira kutambura munonga omu makanisa ndikubuurira. So nkareeba ninyetenga mu kumikisingamu ebyeshongoro bya zaaburi, bya church. So hati eby'abantu barikumanya munonga ebi boosire nibabashongora buri sande. So naaba forced kushohozayo ekyo omu mazi ga Yesu na ninkusiima Omujuni. Yes. Okay. Video okagikwatira hi? Vidiyo egyo nkagikwatira Bushenyi. Bushenyi. N'oha owagikwasire? Naturals Films. Okay. Niwe atwire noshusha nakukwatamu obwire obwingi. Ekintu nakitereeza gye taine nshonga. Turiyo nituza omu season ya Christmas. Haine eki otutebeekanisiizeyo ninga omwaka ogu oriyo nogukurozinga noyenda kutandika next year omu maani? Hati hariho ekyo ekikugira ngu omwana akazarirwa ekya Christmas. So nkakishohozaho omwaka ogwahwire kwonka too late. Kya runningaho 2 days Christmas erikuhwayo. So hati nyangire kuteekayo ekindi. Kukikiita kiri. So kibanze kigaruke kirunninge. Ahabw'okuba waataho ekindi nikishitamira kiri. So hati nikyo kirarunninge season egi. YouTube byona biriho? Aha, ya YouTube ebyeshongoro byona biriho, kwonka tinakugambira promoter wangye ogwo bamweta DM Swaga Ronald. Akozire omurimo gw'amaani, nimusiima. N'amazima. Kandi na brother Kenneth niyo ninkusiima. Nabo n'abaana bankwasireho. So YouTube ebyeshongoro nobishangaho, waza Google biriho, waza TikTok, Facebook, emikutu yoona hati eri active. Aha YouTube bakuronde bata? Aha YouTube you just type Jackie Bwemi Mugabe Gospel Channel. Okay. Byona videos, buri kimwe byona naza. Videos byona niho biri aha channel egyo, kandi ninga nobaasa kuteera aha namba yangye ya 0705 88 33 39. Tugarukyemu. 0705883933. Aho niba nogamba na Jackie. Ubwo none nogamba na Jackie, ninga 0776 176 174. Ya. Haza okitiire emyaka yagendaga, emyaka yatambura. Enyoni slow but sure. Slow but sure. Ya, bwire n'oburingwa. Actually ninyijuka turi kuza kumanya no mu bintu bya gospel. Emyaka egyenzire. Emyaka egyenzire. Hona Hati turi nimpuka n'ahantu nyeshongora bagira ngo ogu tuwatire twegarukyemu. Ahabwokuba twegarukyemu kireebeka nk'ekirira. Noshanga wakitiire ni nk'omukaikuru. Kikankinkiza emyaka. Bareeba iwe waaba omutaharikyo. Kikankinkiza emyaka, kwonka mbwenu Kenneth nyehireyo kukorera Mukama. Nikyo naherire chance ab'amakanisa, tindikubachaginga sente. You just provide fuel ey'okunyiha ahindi ekampusya aha kanisa egi kakora omurimo gwa Ruhanga. Okay. Okushangira emyoni yinyuka nagamba nshangira abantu nibaguruka omu kanisa nibateera bashije. Amina. Ogu mwana namanya ebyeshongoro eki biriyo nibikora. So ningira omurimo gw'ogukozire, kandi Mukama ninteekateeka nawe ashemereirwe ahabw'eki oriyo nookora. Turikuhendera, omwaka ogukwija tutebeekanisiizeyo ki, ninga omu maisho okwo hariyo ki? So hati this month, actually okwezi oku na n'okurikwija, nshaziremu kugarukamu videos ezi zoona. Kandi ziriho na za YouTube. Buri wiiki ntutaho kimwe, buri wiiki tutaho kimwe. So twandika omu 2015, rero tugaruzeho ki ekya Christmas ki running up to whatever. So kugira ngu omwaka ogurikwija tugutandike na ebyeshongoro ebisya. Okay. Oineho ebindi ebi mu mwaka omusya? Bishemereire kuba nibitandika omwaka. Ah, enamba y'ebyo oineho na noogimanya? Manya omu lockdown ya corona abeshongozi tukashutama twafuna obwire bw'okuhandiika. So ebyeshongoro hati bibe biri biti. Amina. Kwonka mbwenu tumwe tuyo one by one. N'amazima. Obutumwa bwa muheru aha fans bawe na n'abarikutureeba. Ya, obutumwa bwa muheru, nyenda kusiima management yangye emibaase kumpwera omu music otebirwe na brother Kenneth ari tiimu. Yes, nsiima Naturals Films, nsiima DM Swaga main promoter, kandi naba admin abakunyambaho aha tiimu Jackie. Kandi okukira byona ninsiima omushaija wangye Mugabe Roland, director wa Kigarama CDC. We bari munonga ahabw'okuba ompwereire munonga omu rugyendo oru. Nyenda kusiima abakozesa bangye, Bishop Johnson Twinomujuni, Bishop of Western Kwe Diocese. Oraruga omu ndamukizi ezange ozitware special, ozitware special, ogye oteze endamusyo nizirwa brother Kenneth. Hallelujah. Yagira ngu nzire nyowe niza kumbuuza ko turi banywani, turi friends aha. Aha WhatsApp, Facebook. Friends, buri hamwe hoona. Eh. Ninza kubuuza nte na musa zangye zikuhikire. Ah, niza kumwika. Ah. Ah, Bishop naye bari munonga kuba n'omukyara we bampwerire munonga omu kukuza talent yangye egi. Kandi nyongyera kusiima na tiimu ya Jubilee Sacco, ah, twine na General Manager Kenneth Masiko. Ninsiima n'abazaire bangye kandi n'abanyarukungiri, okwo Rukungiri mba niyo nshwero omuri Kebisoni. Nimbakoraho mwebare munonga n'abantu mwena abahagizi bangye, niinyenda kubasigira ekigambo eki ngu turi hamwe. Ndi hamwe naimwe okubaheereza kandi nkiriho kubakorera. Mwebare munonga okumpagira, mwebare munonga mwongyere kusubscribinga n'okulayikinga aha YouTube channel yangye Jackie Bwemi Gospel Channel. Ninsiima Claire Mirembe ou orikuburira nawe engiri na madamu ogwe. Beitu ahasigara nimbakunda munonga kandi niho kubaheereza okushemurwa omu magara g'ensi egi. Rukundo egumeho, ekyeshongo eki ndikubatsigira nikigira ngu tikwo biriguma. Tikwo biriguma, yes. Eby'ensi nibihinduka b'eishe-emwe, embeera zoona ozikwase Mukama. Omushaija omundamukize omugire ngu nawe bari kukunda abantu. Actually, omukyara ogwo aine omushaija, wabashanga bari hamwe nogira ngu ni banyaanya. Nogira ngu omushaija ni munyaanya w'omushaija. They are ever happy, enjoying, laughing. So omundamukize. We n'omuzaani w'omupiira. Eh, n'omuzaani w'omupiira. Eh, hati buri omwe na running gye field Yes, ye. buri omwe ari omu kye. Ah, ninyijuka obu naija muka muri obukunyisa enyama. So, omundamukize. Kale, hati reka tuze omu kyeshongoro ekyo, reka tukwe biruguma. Indeed, nibitwega kuhinduka omu iziina erya Mukama. Ninza kugaruka na Claire turikubashomeraho aha butumwa bwanyu turikuhendera puroguraamu egi. Tinkirwana na ikwasize Yesu aba omurinzi wangye.